Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 139 kawn, 143 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Kanu gaw kasha ni hte shaga ai zawn, laika masat 139, anhte tsun ai, Karai Kasang a amyu sha ni gaw, shanhte a kraw kata hta chyoi pra ai wenyi bungli galaw ai a marang e, tinang hkum hpe sasana galaw nga ai. Ndai matsun hpe mungga hkaw ai ni hta gara hku jahkaw na rai. Dai hpe mungga hkaw ai wa gara hku hkan sa na, ndai lam anhte hpe shadum ai gaw, nawku hpung gaw kanu re, kanu gaw shi a kasha ni hpe shaga ai zawn, nawku hpung hkaw tsun ai. Kasha gaw kanu sharin ai hpe, shi hpe kaja shangun mayu ai, shi a akyu matu re ai ngu nna kam ai. Kasha ni gaw shanhte tsawra hkrum ai ngu ai hpe chye ma ai. Grau nna, kaja ai kanu gaw shi a kasha ni hta Karai Kasang shabyin ai lam shagu hpe mu mada chye lu ai. Shi shanhte a myit tsang ai hpe madat ya ai. Shanhte kaw na sharin la ai. Dinghku hpe up hkang ai tsawra myit gaw kanu hte kasha a tsun shaga jahta ai hpe shading sharai ya ai. Dai hta e, shan nu gaw sharin hkaja la ai shada sharai hkat nna, mai kaja ai hpe ra sharawng ai hta galu kaba wa ai. Dai hte bung ai lam, mungga hkaw ai hta byin ai. Kabu gara shiga ni hpe myit jahtoi ya ai hte, nawku hpung hta shamu shamawt nga ai maren sha re ai wenyi gaw, Karai Kasang a amyu sha ni a kamsham ai hpe na lu nna, misa hkungga shagu hta jaw ang ai mungga hpe hkaw tsun lu na matu mung myit jahtoi ya ai. Hkristan hkaw tsun ai lam gaw, asak hka hpawk a npawt hpe amyu sha ni a salum hte shanhte a htunghking hta mu lu ai. Dai gaw, mungga hkaw tsun ai wa hpe hpa lam hpe tsun na, gara hku tsun na ngu ai hpe karum ya ai. Anhte yawng gaw, tinang a amyu ga hte shaga na hpe ra sharawng ai zawn, anhte a makam masham hta mung, anhte a kanu htunghking, anhte a buga ga hku shaga na ra sharawng ga ai. Shaloi anhte a salum ni mung madat na matu grau shapraw dan ai lam byin nga ai. Ndai ga gaw myit jahtoi ya ai, n-gun jaw ai, atsam ningja hte myit katu shangun ai yungwi hpan mi rai nga ai. Laika masat 140, Madu hte shi a amyu sha ni a lapran, ninghtan ga shaga hkat ai kanu hte nawku hpung a hkrang hpe, mungga hkaw ai wa gaw, shi a hpung masha ni hte shi ni htep hku hkau ai, shi a alum ala re ai nsen, makoi magap ai lam n nga ai, shi a ga shaga, salawat, kabu gara rai, shamu shamawt ai lam ni hte n-gun ban ra ai. Kalang lang mungga gaw ajin aban byin ai zawn rai tim, dai kanu hte nawku hpung myit masin nga taw ai rai jang, kanu e ajin aban nga hpaji jaw ai lam gaw apu asi mayat ai zawn, dai mungga gaw shi a ahkying aten gu jang, kashu kasha ni a salum ni hta galoi mung pu si na re. Laika masat 141. Madu gaw shi a amyu masha ni hte ga shaga na matu, yawng hpe shi a mungsung ni hpe shapraw dan na matu hte, yu mayam masha ni hpe gang dun la na matu, shi a hkrit hkam ai sharin shaga lam ni hte hkang da ai lam ni hta lang ai ru pawt ni hpe n shakawn ai n nga lu ga ai. Ginhtim da ai lam gaw, Yesu gaw masha ni a gawng kya ai hte hkrat sum ai lam ni hpe shingtawt lai nna, mu mada ai hta nga ai ngu nna ngai kam ai. Sagu hpung kaji e, hkum hkrit et, nanhte a Kawa gaw nanhte hpe mungdan jaw na ra sharawng nga ai. Luka laika daw kaba 12, kaji 32. Yesu dai wenyi hte hkaw tsun ai. Shi a wenyi hta kabu gara let, kaji kadun ai ni hpe shi a hpang de gang la ai Kawa Karai Kasang hpe shakawn ai. Wa e, nang hpe ngai chyeju dum nngai. Wa e, hpaji byeng ya rawng ai ni hte myit kunghpan ai ni kaw na ndai lam ni hpe nang makoi magap da nhtawm, ma kaji ni hpe madun dan ai majaw, ngai nang hpe shakawn kungdawn nga nngai. Luka laika daw kaba 10, daw kaji 21. Madu gaw shi a amyu sha ni hte ga shaga ai hpe sharawng ai. Mungga hkaw tsun ai wa mung, dai hte maren sha re ai sharawng awng ai lam hpe, shi hpe madat nga ai ni hpe madun ra nga ai. Laika masat 142. Shada ga shaga ai gaw, tengman ai lam langai hpe matut mahkai ai hta grau ai. Dai gaw, ga shaga pyaw ai kaw na pru wa ai hte, shada da tsawra ai hpe ga si hku nna, shapraw dan ai ni hpe sut su shangun ai. Dai sut su shangun ai lam gaw, arung arai hta n rai, mung jahta ai hta lawm nga nna, tinang hkam sha ai hpe tsun shapraw dan ai ni hta nga ai. Arawn alai shing n rai, makam masham hkan sa tara san san re ai shing n rai, Chyum laika lachyum htai sharin ai maga de yawng mat wa ai mungga hkaw ai lam gaw, salum hte salum, matut mahkai ai lam kaw nna, lam she mat wa ai. Sakramentu daw jen kumla hpe madun ai. Makam masham gaw madat la ai kaw na hpang nga ai. Na la ai lam gaw Hkristu a lam hkaw tsun ai kaw na hpang ai. Roma laika daw kaba 10, daw kaji 17. Mungga hta tengman ai gaw, tsawm htap ai hte mai kaja ai lam yan rau sa nga ai. N mu mada lu ai tengman ai lam ni hte katsi katsang nga ai, dangrang hkat ai lam ni n lawm ai sha, mai kaja ai hpe hkan shadik na matu, madu lang ai hkrang sumla ni a tsawm htap ai hpe shadan shaleng ya ai. Hpung masha ni a memory hta Maria a matsing sumhting ai zawn, Karai Kasang galaw ya sai mauhpa lam ni hte hpring kabret nga ra ai. Shanhte a salum ni, shanhte hkam la lu sai kabu gara tsawra myit hta tatut magam shachyen sa wa ai kaw na, myit mada ai hta galu kaba wa nna, Chyum laika kaw na ga hkaw shagu gaw hkang da ai lam n rai yang, kumhpa rai nga ai ngu ai hpe dum chye na rai nga ai. Laika masat 143. Htunghking manawt dungsawt hte hkrak re ai mungga hkaw tsun ai lam gaw, yawng hpe ginlung shalawm nna tsun shaga lu ai lam rai nga ai. Myit lu ai lam, shing n rai, masha ni a prat hta tatut manu shadan ai lam ni n lawm ai, majoi baw law ai ga ni n rai nga ai. Nang lu ginlung jahkum lu ai shara hta na a salum mung nga nga ai. Masha ni hpe tinang sawk sagawn da lu ai hkum tsup ai mungga hku nna, masha ni hpe myit jahtoi ya lu ai lam hte, tatut n lawm ai, myit mang ai lam ni hte sha, masha ni hpe myit jahtoi ya ai lam, ndai lahkawng shai hkat ai gaw, ajin aban lagawn lamawn nga ai hte, salum hta hkam sha myit katu ai lam yan shai ai hte maren rai nga ai. Mungga hkaw tsun ai wa gaw, salum ni hpe matut ya ai mauhpa hte yak la ai bungli lu nga ai. Dai gaw, Madu Yesu a salum hte masha ni a salum hpe matut mahkai ya ai rai nga ai. Karai Kasang hte shi a amyu sha ni a lapran shada ga shaga ai gaw, shan a lapran na ga shaka hpe n-gun jaw nhtawm, tsawra makyit sumri hpe grau shangang shakang ya ai. Mungga hkaw dan nga ai aten hta kamsham ai ni a salum ni gaw asin sha nga nna, Karai Kasang hpe shaga na aten jaw ya ai. Madu Karai Kasang hte shi a amyu sha ni gaw lapran masha hpe n ra ai sha, hti n dang ai lam hku nna ading tawk shaga hkat ma ai. Rai tim, hkaw tsun ai shaloi gaw, shanhte a matu marai langai ngai lakung lakap nna, shanhte hkam sha ai hpe shaleng ya na hpe ra ma ai. Dai hpang e gaw, kadai mung kadai, gara hku matut jahta na ngu ai hpe, tinang hkrai lata la ma ai. Karai a mungga gaw madung hku nna htinglu htinglai ya ai wa rai nga nna, jahta hkat ai marai lahkawng sha n rai, hpa lam hpe jahta na ngu nna myit hkut tawn ai lam mung rai nga ai. Anhte gaw tinang a lam hkaw dan ga ai n re ai sha, Madu Hkristu a lam hpe mung, anhte nan Yesu a jaw e nanhte a mayam ni rai nga ga ai lam hpe mung hkaw dan nga ga ai. 2 Korinhtu, daw kaba 4, daw kaji 5 hta tsun da ai hpe mu lu ai.